cyfarthaf. Mae'n hi'n 12 munud wedi 3 yn y prynawn, 2021. Fi'n jyst angen i parhau y sgwrs oddi wrth y recordiad diweddaraf ynglyn at rhagtengedigaeth. A sut yw hynny yn perthnasol i'm crefydd ni? Wel, fel dwi'n wedi dweud o'r blaen, dwi'n credu mae'r hynny yn gwneud yr ymdrech i fod yn fwy sanctaidd yn hawddach, achos mae'r hynny yn cymryd ymaith yr gofid neu y poender neu y pryderusrwydd o fideo sut i fod yn sanctaidd, achos os mae'n pwpeth wedi ei penderfynud gyda'r arglwydd, yr unig beth i wneud yw i ymddiried yn yr arglwydd ac yn y rhagtengedigaeth. Felly mae'r syniad hwn yn dilyn i'r pwnc sydd dwi'n yn eisiau i canolbwyntio arno fe yn y recordiad hwn, sef Aberthiad, ac hefyd y syniad am y corff fel gelyn. Dwi'n credu mae'r syniad neu yr dealltwriaeth o'r aberthiad rhywbeth sydd ddim yn hawdd i deall heb gwneud unrhyw fath o disgyblaeth yn erbyn yr chwante cnawdol fel i ymfridio. Dyna'r arwyddocad o ymfridiad dwi'n credu, sef i ymarfer o gweithredydd o aberthiad, ac hefyd nid yn unig i ymdrechu yn erbyn y cnawd, ond hefyd i brwydro, i rhyfela yn erbyn y cnawd, achos mae'r cnawd neu y corff sydd yn tynnu bobl i bechu. Os rydyn ni'n gallu i fod yn llwyddannus i gwneud rhywbeth fel i gyfyngu y bwyd neu y diodydd, byddai hynny yn gwneud y rheolaidd o chwante eraill yn fwy hawdd. Ond wedi dweud hynny, mae'n angen i eglurio beth yn gymwys ynglyn at y corff neu y cnawd sydd yn tynnu bobl i bechu. Wel, dwi'n meddwl mae'r gair yw chwant. Chwant ar gyfer fwyd, ar gyfer diodydd, ar gyfer pleser. Os dydyn ni ddim yn cael ein digodnydd o'r fwyd neu diodydd neu pleser, rydyn ni'n yn chwantu neu yn dioddef oherwydd y diffyg o fwyd neu diod neu pleser. Felly, pan rydyn ni yn ymfridio, dwi'n meddwl mae'r amcan o'r ymfridiad i aberthu bwyd neu diodydd neu pleser neu olltar ohonyn nhw. Dwi'n credu yn enwedig yn y dyddiau yma, yn y blynyddoedd yma, gyda'r holl helaethrwydd o'r bethau dyniadol yn gwmpas ni, mae'n fwy pwysig byth i ymfridio ac i aberthu, achos os rydyn ni ddim yn gwneud hynny, ddim yn ymfridio, ddim yn aberthu bwyd neu diodydd neu pleser, mae'n just impossible i ddianc y maglau o Satan sydd all yn gwmpas ni, sydd yn ymysod arnom ni y holl amser drwy'r holl diwylliannau bardyn, trwy'r cyfryngau, trwy'r teledu, trwy'r cerddoriaeth ac ati, trwy'r
fath o'r iaith yn y drama, yn y ffilmau, yn y rhaglenau, yn y cerddoriaeth ac ati, sydd yn ymosod arnom ni yr holl amser. Nid yn unig hynny, ond dwi'n meddwl gyda'r holl is-diwylliant o'r ffilmau arswyd, dwi'n credu mae'r bethau Satanaidd fel gwrachod beth yn fwy na'r erioed yn y dyddiau diweddaraf, ac mae'r holl bethau hyn yn gwneud yr unigolion yn fwy ac yn fwy anodd i fod yn sanctaidd i dilyn y llwybr Cristnogol. Ac felly, dwi'n credu dyma y rheswm ar gyfer lefel uchel o bethau fel salwch meddwl, ysgariad, troseddau ac ati. Felly, dyma y rheswm pam dwi'n credu mae'n mor pwysig i ymladd yn erbyn y lleoedd o Satan, ble ydy'r lleoedd o Satan? Wel, dwi'n meddwl mae'r ateb yw mae'r lleoedd o Satan yn y corff, yn y cnawd. Felly, dyma y rheswm pam dwi'n credu mae'n mor bwysig i rhyfela, i brwydro yn erbyn y cnawd, i fod yn adnabyddus y gelyn yw yn y cnawd, yn y teimladau, yn y corff. Os dwi'n teimlo niwydnog neu llwtlig, dyma un saith oddi wrth Satan. Os dwi'n teimlo syched, dyna saith arall oddi wrth Satan. Fi'n angen i ymladd yn erbyn niwydnog ac erbyn y syched, ac hefyd yn erbyn pleser. Ond dwi ddim yn unig yn y rhyfel yma. Mae'r ysbryd glân yn wastad ar fy ochr, neu i mewn ynom ni, yn fy meddyliau. Yn fy gyngori i, ac yn fy cymorthwyo i, trwy'r dysgyddiaeth oddi wrth y Beibl, ac hefyd trwy'r rhewlaidd o gweddio hefyd. Dwi'n meddwl gyda'r diwylliant heddiw o'r cyfryngau ar y teledu ac ar cyfryngau cryn-swth neu mass media, ac hefyd yr holl gefndrefn o'r drefniant economaidd tu ôl i'r cryn-swth cyfryngau, mae hynny yn annog neu gyrru y bobl gyffredinol i fod yn fwy salwch o'r dibyniaeth nedig ar yr cyfryngau. Nid ar y cyfryngau, ond hefyd ar y cynghyrchiadau fel y bwydydd ac y diodydd, ac hefyd yr cynghyrchiadau ar gyfer pleser, fel y diwydiant adloniant enghraifft. Os rydyn ni'n eisiau i ddianc oddi wrth yr salwch gord-dibyniaeth, salwch maglau Satan, rydyn ni'n angen i ymrhydio, i aberthu bwydydd, diodydd a pleser. Ond dwi ddim yn credu fyddai hynny yn hawdd, oherwydd dwi'n credu mae'r bethau fel rochobbedd, rhywbeth sydd yn wirioneddol mwy nag erioed yn y dyddiau diweddaraf. Dyna y rheswm pam dwi'n credu yn unig y rhai sydd yn parhau gyda'r darllen y Beibl, gyda'r gweddio pob dydd, am ryw weithiau pob dydd,
yn gallu fod yn llwyddiannus, yn erbyn y temtesiynau yn y byd. Yr amser yw 7 munud wedi 5 o'r gloch yn y prynawn. Yr ail pwnc dwi'n eisiau ei trafod yn y recordiad yma yw cysylltiedig gyda'r gyntaf, sef Aberthiad. Yr ail pwnc yw y syniad o cydgroeshoeliad. Yn yr pwnc olaf, oeddwn ni'n trafod am y pwysigrwydd o amladd yn erbyn gorff a chnawd fel gelyn, ac roeddwn ni'n tebegu yr chwantau o fwyd a diodydd a phleser fel saethau wedi wrth Satan. Felly, mae'r cwestiwn yn codi, beth yw y tarian yn erbyn y saethau wedi wrth Satan? Mae'n hawdd i ddweud rhywbeth fel mae'n ein ffydd ni sydd yn ein hamddiffyn ni yn erbyn y saethau o Satan. Ond sut yn gwmws? Wel, os rydyn ni'n darllen y Beibl oddi wrth y llyfr Genesis i'r datgyddiad, rydyn ni'n gallu deall pa fath o le yw y byd yma. Nid yw paradwys yw y byd yma, ond ytrach mae'r byd yma yn eddol Satan. Mae'r hynny yw i ddweud, nid yw uffern y byd yma, ond mae'n le yn llawn o poenester. Mae'r pob person sydd yn ei eini yn y byd yma yn angenrheidiol i tramwyo trwy'r byd o boender ac hefyd o dioddefaint. Y rheswm yw mae'r Satan ar y gwaith pob le yn y byd yma yn tynnu bobl i'r uffern, yn achosi trafethion, damweiniau, salwch ac ati. Felly, fel Cristnogion, fel dilynwyr o'r Iesu Grist, dwi'n credu mae'n ein cyfrifoldebau i tramwyo trwy'r byd yma yn un fodd fel union fel posibl, fel ein arglwydd Iesu Grist. Felly, dwi'n credu mae'n cynorthwyol iawn i edrych ar ei groeshoeliad fel yr ysbrydoliaeth i ysbrydoli ni i dramwyo drwy'r byd yma. Oll o'n gwmpas ni, mae'r saethau Satanaidd sydd yn achosi damweiniau a trafethion a gofidiau a poen. Dwi'n credu mae'n ein cyfrifoldeb arnon ni i atgoffa eu hunain am yr poen a rithra roedd ein arglwydd Iesu Grist yn dioddef ar y croes. Felly, yn hytrach na'r i troi tuag at pleserau o fwyd ac hefyd o diodydd neu adloniant i leihau ei dioddefaint, dwi'n credu mae'n ein cyfrifoldeb i droi tuag at y croeshoeliad, at i atgoffa eu hunain am y poen enfawr ac i cyddeimlad gyda'r croeshoeliad o'r Iesu Grist. Nid i droi tuag at bywyd neu diodydd neu bethau sydd yn rhoi pleser, ond i droi tuag at ein hunain marthydod, i ymroi ein hunain neu i aberthu ein hunain fel merthwyr. Yn y wyneb o boen neu tristwch neu damwain neu trafethion, nid i leihau y boen drwy bleser, ond yn hytrach
i dilyn y llwybr i mythurdod, i barhau i ymrydio, i godi bwyd diodydd a pleser, ond i garu trafwy byth hunain merthydod. Ond nid hunan merthydod am unrhyw beth, ond yn hytrach hunan merthydod dros cyd-teimlad gyda'r ein harglwydd Iesu Grist ar y croes, ac hefyd ein llwybr o iacadwriaeth yn y dyfodol rhag tyngededig. Dyna'r y pwysigrwydd arall o darllen y Beibl bob dydd, i droi ein meddyliau, ein adnabyddiaeth, ein hysbrydoliaeth tuag at y cyd-deimlad gyda'r dioddefiadau o'r proffwydi yn yr ysgrythurau yn y Beibl.